Etu etia thaka tu tai yate ami ghor te 2 mahina thakse, aro 2 mahina thaki kena aji jabole hoi ase. Tai yate aha homoi prothom te tai jabo napare, jaile bi etu eman dikdar pai. Poila aha time te etu auto te ahi thakse, aro moi massage kuri thaki kena piche te tai aro etu bike te ahibo parise. Aro etu piche te yate ahi kena 2 mahina thakse, aro malis kuri kena aji jabole hoi ase. Tai laga thing hat tu ete uthabo bi pare, eman dikdar tu nai. Poila tu hoile tu uthabo napare, halibo napare. Hoile bi ete poila pra ete aram hoi ase. Aro tai bi kotha kobole dibo. মই ইয়াত ছাৰৰ তাতে massage কৰি কিনি বহুত ভাল আৰাম পালোঁ। এতিয়া মই এতিয়া নিজে খোজ চোজ কাঢ়ি ভালকৈ বাইক চাইকত উঠিব পৰা হৈছোঁ। এতিয়া ছাৰৰ ইয়াতে মাছাজ কৰি কিনি হাতো আৰাম পাইছোঁ, ভৰিতো আৰাম পাইছোঁ। এতিয়া ছাৰৰ তাতে মাছাজ কৰি মই বহুত আৰাম পাই এতিয়া ঘৰত যাম আজি। এতিয়া Etia tai tu yate ahi kena massage kuri thaki kena, etia tai aji ses hoi kena, aji ghor te jabole hoi ase. Etu pra moi tai laga etu video kura ase. Tai agote hoile tu jabole napare. Hoile bi etia tu enika jabole pare, aram hoi ase. Hoile bi tai etia ghor te kam thaka pra ja ase. Etu pra moi etu tai laga etu video kuri dia ase. Poila hoile tu jabo napare, eman dikdar pai. Tai 2 sal hoi kena yate ahise. Etia tu tai etia aram hoi ase. Etia jabole hoi ase. Etia tai khan tu jabole hoi ase. Etia ghor te jai ase. Aru moi etu video kuri la ase. Etia jai ase etu. Apni khan sabi, etu khushi pale etu like kuri dibi, subscribe kuri dibi, share bi kuri dibi.